Señora Patrocinio de Maria. Yukbuan ka, dalay ko namong rayna. Dalay ko namong rayna. Pulho, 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 sa pulho. Magsalsa kita. Sa pulho. Matahong nga pulhoon, adunay kasaysayang mabuluon. Sa habagat ang dapit sa Subo, panginabuhi padayong nilambo. Saksi ang higanting pangpang sa kakugi sa katawhan. Puluon ang tukaron padayong giatiman. Bulho ang tinugdan sa kalimay. Bulho sinugdanan sa kapiskay. Bulho kadayday alang sa katawhan. Maalik ininagikan sa kayutaan. Bulho kapistahan sa ulugon. Bulho lungsod na malamon. Bulho ang tanan nagpadasigon. Gali na kamo magsadya na kita sa bulho. Bulho sa bulho. Bulho sa bulho. Maisugong bulhoon sa malupigon wa magpaulipon. Katawhan puno sa paglaong may katakos na talagsaon. Bulhoon nagmauswagon kiniyahan sa mahal tang patron. Mamaya maglipay mapagarbuhon sa kanuna.